kami akan mempraktekkan cara pemanenan dan pengayakan maggot. Yang dibutuhkan dalam praktek ini adalah maggot yang sudah diambil dari bioreaktor. Terlihat bahwa maggot sudah besar dan sampah yang diproses maggot sudah kering. Alat yang digunakan dalam praktek adalah sebagai berikut. Wadah jaring. Ada juga ayakan bambu. Cara pengayakan sebagai berikut. Letakkan wadah jaring di atas tray. Ambil maggot dengan tangan dan letakkan di atas wadah jaring. Goyangkan hingga residunya jatuh ke bawah tray, menyisakan maggotnya. Lalu, pindahkan maggotnya ke tray lainnya. Pastikan kita mengayaknya dengan teliti dan merata. Lakukan terus proses tersebut sampai maggot dan residunya terpisah. Seperti ini. Setelah itu, kami akan memperlihatkan aplikasi maggot sebagai pakan ternak. Maggot yang tadi sudah diayak dan dipisahkan dapat langsung diambil dan diberikan langsung kepada ayam. Ayam dengan lahap memakan maggot. Maggot juga bisa langsung diberikan sebagai pakan ikan.